Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eratou a mai bose kei na minisita ni veidigidigi o Aiyaz Sayed-Khaiyum kei na matabose vou ni veidigidigi na Electoral Commission, ka kena iliuliu o Chan Bun-yang. Tukuna o Yang ni ratou se cakacakataka tiko na ituvatuva lailai ni veidigidigi ni bera ni qai vakarautaki na kena lawa ka vakatokai na Elections Regulations. Eratou vakaraitaka na lewe ni matabose ni ratou na cakacaka vata ena yalo duavata kei na matanitu me yacova na gauna ena digitaki kina na iliuliu ni veidigidigi na Supervisor of Elections. E sa mai tarovi tu vakawawa na cakacaka taucoko ni kena taqomaki na veibaravi volekata na Laucala Beach Estate mai Suva. Oqo ena kena mai vakila tiko na sisi ni qele ena vuku ni veiveisau ni draki. E mai tekivu na cakacaka ni bulu baravi oqo ena vula o Okotova ena yabaki sa oti ka laurai ni sa lailai na kena ilavo. A vakailavotaka tiko na tabana na UNDP GEF ka solia e 50,000 na dola. Era sa tekivu voli kakana draudrau mai valagi o ira na dau vakamakete me vaka ni sa sega na kena itei e Viti. Kaya na matabose ni teitei kei na susu manumanu ni levu tiko na manumanu lalai ka rivarivabitaki na kena yaco mai ki Viti. Kaya na matabose levu na sorea ni kakana draudrau era dau kau tiko mai valagi era tu kina na wainimate ka ra vakacacana na qele. Ki na qito. Sa mai kacivaki nikua na noda matatimi ni rakavi lewe vitu me baleta na sotasota mai Las Vegas kei Wellington. Mai kaciva o Ben Ryan e rua na lewe ni timi ni 15 na Flying Fijians ka sa mai lutu o Mosese Mawalu. Erau sa mai digitaki o Levani Botia kei Henry Seniloli ka vakabauta o Ryan ni rau oqo na dauqito ka vaqara tiko mai. Sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. E taleitaki na Radio Fiji One ena muaira ni noda vanua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One e Sigatoka baleta ni siteseni ni yalomatua. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua i Lautoka. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nadi, na siteseni ni yalomatua. Au tiko qo i Korovou. Au dau vakarorogo levu ena siteseni ni yalomatua na Radio Fiji One. Dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua, naba dua i Tailevu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.